Halo, pagi ini mau marut jahe, eh, minum obat batuk itu kayaknya capek karena saya punya asma yang mengik. Saya pakainya ini. Ya kalau lagi pas kumat itu saya pakai obat dokter, tapi saya minum sama ini biar cepet penyembuhannya. Kayaknya back to basic lagi. 40 plus plus semangat hidup sehat. Ini jahe untuk tenggorokan. Dadah.